Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Ding limang misterios ning lungkut, ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangkorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Ena mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya nang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya. Ligaya. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin kami. San Jose. Panalangin kami. San Rafael Arcangel. Panalangin kami. San Roque. Panalangin kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin kami. San Pedro Calungsod. Panalangin kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nung mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. King sadya nang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang ibat na kang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, king ausan mi, king pepalakuan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke makatatangis keni king kanan ning lua, nga manawari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a buang masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Bang paintuliran na bang nang pengakung dinu tang Jesucristo a dinu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristo a Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maragul ya. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ba na mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Novena king Virgen ning Lourdes. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, mekiripat at Ibpa menatbus kaku, bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangga king palsintan lakwas ing sablang nanung makasiklawad ku pu arapan ning kasantu-santusan a pangaDios mu. Yawad ku pung patawad, pabilang a kapanalansangan ampon kailan kapasalamatan. Depatan ku pu keka, akikilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dapal king arapan mu, inya lalapit ku keka, king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan kung king kapamilatan na, ya sa ing kaku bakung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, at isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e miyuman mikasala king saup na ning kekang mal a grasya. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena, king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pegawawaga mu kang Bernardita. Ani ku pu makasiklod karing bitis mu, bakung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at yaduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mekapauli kaniting Kapitung aldo. E mu nanung maragul ing apangaintuliran nang ablas ing pamamintu ning anak a Bernadette. Ikit ne ing malabung a danum, ditak-ditak, sisibul ketang kulkul a gewa ning gabun. Dimdam na ing inutus ning Virgen, at kararagli nang memintu inyang sukat pin king i Maria, lawen ing mitmung pakalulu, ba nang Bayaran labis-labis iting pamagkapilit a depatan king pamanupad ketang kautusan. Alang melakad a lalung makapasakit, kakatas sa lub, nune ing pamagkumbaba, ikumpisal tamu keka, ketang kasalanan, ba karing ministro ning Dios, ba tang makainum king manyaman a danum a makapaldan king kaladwa't katawan. O nung ding kasalanan, balu ra ing atyung makasalikut king simpana na ning maulang nang pamanisya. Marapal la king mikumpisal king kasalanan da, nune akikilala ra ing manyaman a kanaman, anya ayampang nang Jesus karela. Agad la ping miulian minum kaniting danum a makabie, nung ing kasalanan lumapit ya mu pin sa king kayausan a daraptan nang Jesus keya, a nganang minum king kaniting danum, akikilala ra ka. Kaniti tulang panamdam da, maigit king sablang tula ning yatu. Subukan yu iti, makasalanan ban yung atakman ing yumu, iti sa ing makapasuluk a bunga, apakyabutan yu kaniting pamagnovena. Salese. Aldo-aldo lakwas lang mararakal detang taung magsundu karin king grula. Mintala naman detang dakal a mangarawak a taung e bisang salpantaya king kekatang relihiyon, barang biruan ampon kalyan itang dapat. Kaniting kapagnasan da, detang nganeng Bernardita, ba nang tuparan itang kapangakuan a depatan na king Birhen, king ume yang magsindi king lub ning 15 aldo. Mengaumun la ngan kabud pamanakit da keya. Memuge la ampon siniklaud anti mo retang kekaldan. Ing makalmang Bernardita, ala yang sikasu ninuman ketang anggang daraptan da retang makapatutug keya. At sarili mu ping ukulan na ing Birhen a mamikikit keya. Siniklaud ya ampon menalangin. Mekabulad itang tupa na, minalis ne aske, at detang maldang makarungut anti re mong waring akakit ing kasantu-santusan a Birhen. Pauli ring aslag a tatangad kang Bernardita, antimo ing aslag a pasala karing taluktuk ding bunduk. Akikilala la da mu ing makaslag ya ing aldo. Aulingid da itang makapagmulalang pamisabi ra. Nitang lalung maragul diling lelangan makasaut karin banua. Ila ning pelalwang mainsak keti sulip. Layun nang tinggap abalu niti ing katlung lihim a panabilin. Kaybat dang migsabi, i Bernardita tinanggap yang utus king minum ya ketang danum na nitang sibul. Ing luse, ampong alang beluan a anak, e na balu nung munta ya king ilug. Pablasang alang sibul, at nanu man danum nun e mu ilang mamagus ketang ilug gabe. Dapot ketang mapamandilu ning Birhen, minukat ya i Bernardita angga ketang kalubkub ning gruta. At agyamang ala yang ikit nanumang bakas sibul. Ing anak kinulkul ya ketang gabu. Menga pamulala la ngan detang makarungut. At busal ning katahimikan da, ikit da itang kulkul a gewa na king gabun. Migmula yang mebasa at meburak. I Bernardita king pamanupad na ketang kautusan, pignasan nang takman itang danum a burak-burakan. Dapot mekatatlung ukdu, e na ababalaus, angga king pagkapilitan na at minum ya ring ketang burak. Kanita ing Birhen pamanakit na king anti kanitang kapamintuan. Linawe neng maratna i Bernardita, anti waring pasalamat a saka ne mewala. Melakwan ya naman kanita ing masalang tanda ning kayupayan na. Panalangin king aldo iti. O kalinis-linisan a Birhen ning Lourdes, ani ku pu king malmung arapan, yari ke ning lub ku ing lumapit king kayausan mu, at ikumpisal ku ing anggang dewakan ku. Isakwil mu ku ing kasalanan, saupan mu ku sa uli ning maragul a tuntun kalawakan, kenian pekiabutan mu ing kakung mal a grasya, ba kung atuparan iting pamagtantu ku, at nung malinis na ku, malyari kung minum king makanono na ning sibul ning katas-katasan a sakramento, ba keng mie makiabe kang Kristo, kayap mi ngeni at manggaman kapilan, ba ming kamtan ing grasyang pangadyan mi, la ring makatuking Bapu Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Birhen ning Lourdes. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, O mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu sang eng lingapan. Aku pu king pamagnasa kung anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Birhen a Indu ra ding Birhenes. At ing agla mangani ku aklis king bayat ning kasalanan ku. Mangangas ku pung lalapit king malmung arapan, e mu sana pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku. Nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan mangga kapilan. Ya nasa. Ya nasa. Litanya king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Itang tinius a pangadyan king pamagnobena, dili-dili o abe ring pamilya, king pibale-bale dapot ing sukat king kekaldan o king pisamban, pablasang e na tinibid ning Santa Iglesia. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Dios, pakaluluan mu kami. Dios Anak a tinubus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santisimo Trinidad, metung a pangaDios. Pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes. Ipanalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli. Ipanalangin mu kami. Anak a sariling linis ning Ibpa. Ipanalangin mu kami. Indu ning sariling linis ning Dios Anak. Ipanalangin mu kami. Esposo nang sariling linis ning Espiritu Santo. Ipanalangin mu kami. Templo ning sariling linis ning Santisimo Trinidad. Ipanalangin mu kami. Larawan ning sariling linis ning kabiasnan ning Dios. Ipanalangin mu kami. Daing nang sariling linis ning Haring David. Ipanalangin mu kami. Dalan a sariling linis a tutuntun kang Jesus. Ipanalangin mu kami. Birhen a sariling linis, migwagi king manang kasalanan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning sariling linis ning banua't yatu. Ipanalangin mu kami. Pasbul nang sariling linis ning Jerusalem banua. Ipanalangin mu kami. Birhen a sariling linis a tinudtud king bunduk ning Serpenteong saslag. Ipanalangin mu kami. Katiwalan ning sariling linis ning Dios king grasya na. Ipanalangin mu kami. Batuin a sariling linis king dayat malat. Ipanalangin mu kami. Tore a sariling linis at tula king matibe nang Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Rosas a sariling linis busal ning suksuk. Patawaran mu ke, Ginu. Alimbawa ning sariling linis anggang kayapan. Patawaran mu ke, Ginu. Sibul ning sariling linis ning alang anggang kapamintuan. Patawaran mu ke, Ginu. Saslag dang sariling linis ning angeles. Patawaran mu ke, Ginu. Korona ring sariling linis ding patriarkas. Patawaran mu ke, Ginu. Ligaya ring sariling linis ding propetas. Ipanalangin mu kami. Sikanan dang sariling linis ding martires. Ipanalangin mu kami. Wagas dang kalinis-linisan ding virgenes. Ipanalangin mu kami. Tula rang sariling linis ding kekang manalig. Ipanalangin mu kami. Abogado da ring sariling linis ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Gevarang linis na ning batbat ding herehiyas. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran. Patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakiramdam mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu ke, Ginu. Ipanalangin mu kami, o kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes. Ba keng sukat mangintulid no mabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Panalangin aldo-aldo. Ginu, atindung kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung degulal a lugud karing tau. Migdalit kang pepakit ketang metung kayube nang tiru, ing anak a kamala ning Bernadette. Panigapu ku pu keka ing pamantulan mesa ning pusu ku king kekang masikanan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo ing pasabul mu ketang keuban karin Lourdes, kanita batis a panibatan na ning manyaman a malino ampon makanono a danum a makakayap king katawan, itugtug mu sana kening kalulung kaladua iting mayumu at maulaga nang danum ning bie, ning mal a grasya, barang patdan e akua ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, bayang magkamit ketang kaligayan banua. Yanasa. Goso king Birhen de Lourdes. Lisyan na ing lungkut ampong kasakitan. A kepandigan na ning masamlung rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula, atin ning magmulang titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan mapitung busilak, layun ing pundung na maula ning lidlad. Banung asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad. Layun king kalam ning maputing bitis na, ing meging maputi iyang sampaga. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke at pakaluluan mu kami. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangakai, mipabalikwas ya't leko na ing takut nganing sinabi na, linisyan na ing lungkut ampong kasakitan, uling ing Birhen king tula, tine titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud karalpak da ring minlunga kamalabitis nang Maria, misakpak ya, misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino at marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan a ke numang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makaninag at maldanang pile, a e na milakad ding karing supang da mumugse maralas. O karakal dara kesa ke deta ning malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan nung ika ing sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na, maustang mitaman insanman debosyon a kekang pagkalam, at pamibalik na lang lub nang melingo keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlunga, yumung pamimitiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngan tutu, ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing anak na. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung anak, panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mu king pamipatangal ning Birhen, apakirasan mi naman ing kakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala ing kekatamung panalangin, ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na keng mumunang aldo ning Triduum Mass da reng Barangay Kabetikan. Agnes Regala Mercado, Baby Mercado, Baby Pahita, Mary Tala, Dominador Nicdao, Lourdes Escoto, Harry Escoto, Lito Ocampo, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da naman pu ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Linda Mercado, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, kambe da pu ring karelang pamilya. Special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Imelda Pamintuan, Sean Erin Nicdao, kambe da pu ring karelang pamilya. King quick recovery nang Maria Baluyot C. At king kaladwa da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Renato, Florentino, Heriberto, Lourdes, Roy, Rustica, Fortunata, Oscar, Peregrino, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang meyangu na bie. Mayap a gatpanapun pung pasibayu kekayu. Talakad ta pu para king antipona. Aku ing mayap a pastul. Balu ko ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Nung makananu ing Ibpa balu na ku, at ing Ibpa balu ke, at daraun ke ing kakung bie karing tupa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan taya ngeni ing Misa Triduo para king kafiesta na anting kapagsadyan king Birhen ning Lourdes. Kambe ra ring kaparokya tamu king Kabetikan, kekatamu la pung yampang ding kapasalamatan at kapurian king Dios. Ba ta ngan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala at panggulutan ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kekang lingap at kabiasnan, palawakan me ing kayarian nang Kristo ban sakupan ne ing mabilug a yatu at apagkaluban kaligtasan ding sablang tau. Mananu na sanang iting Santa Iglesia Katolika ya ing maging tanda ning kekeng kaligtasan. Abulalag ne sana para kekami ing misteryu ning lugud mu, at ing lugud a ita mikabunga ya karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libro ding Ari. Karing aldo reta, king arapan ning mabilug a pamitipun ning Israel, i Solomon tinalakad ya arap ning altar ning Ginu. Inagpan no banua ring gamat na at nganang migsalita, Ginu, Dios ning Israel, maging king banua, babo o king labuad, keti lalam alang aliwang Dios antimo ika. Tapat king kekang kasunduan at king kayap mu lub karing kekang talasuyu, neng tutuntun la king dalan mu king kabilugan dang pusu. Malyari mu pin kaya ing Dios yang makasaut kambe ring tau keti king yatu? Dapot nung king banua at king babo, babo na pu ning banua, e ka malyaring mipagyu. Makananu na kang apagyu niting templung telakad ku? Balikdan mung mitmung lugud ing panalangin at kayaduanan king kekang talasuyu, O Ginung kakung Dios. At tingiran mu ing aklis ku ngeni king arapan mu, akung kekang talasuyu. E mu sa pipiak ding mata mu aldo at bengi kaniting templo, ing lugal a nung nu ka bisang miparangalan, agpang king mismung inutus mu. Tingiran mu sa ing panalangin a ipayabut ku keka king lugal a iti, akung kekang talasuyu. Makiramdam ka karing kadalungan ning kekang talasuyu at ning kekang balayang Israel. Kadalungan a ipayabut da keka ing banuang pakasautan mu. Pagkalub mu ing kapatawaran, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kaningning nang tangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Kaningning nang tatangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Sabik ya at mau, O Ginu, ing kekang talasuyu, miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau, para king Dios a mabie. Kaningning nang tatangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Agyang ding denas king templo mu, atin lang sale, ating sibad, atin yang bale. Malutub na daragula, lele ning kekang altar. O Ginung mayupayang tutu, O Ari ku at Dios ku. Kaningning nang tatangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Kapalad daretang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Panuanan me, O Dios, ing Ari mung talapaglualu, at maging malam ka sa keya, anti ning iya ing pinili mu. Kaningning nang tatangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Ing metung a aldo kilub ning templo mu, maigit keng pakamalan kesa karing libung aldo nukarin pa man. Mas buri ku ing maging bante kung pasbul king templo mu, kesa king manuknangan ku karing palasyu da ring marok a tau. Kaningning nang tatangalan ning kekang tuknangan, O Ginung mayupayang Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tanggapan ya at tuparan ing amanung mitanam kekayu. Aligtas ne ing kaladua yu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, lepitan de i Jesus ding Pariseo ampon ding mapilan a eskriba a menibatan Jerusalem. Apansingan da king ding mapilan karing keyang alagad, mamangan lang e menos gamat. Ing buri nang sabian niti, e la menos gamat antimo ing pamanos a tiru da ring Pariseo. Uling tutukyan ding Pariseo at antimo rin ding keraklan karing Judio ing turu a tinggap da karing karelang pipumpunan. E la mangan anggang e la menos gamat angga king siku. At e ra naman apangan ing nanumang mesali king palengke nung e ra pa inos iti. At dakal pang aliwang tuntunan a tinggap da. Alimbawa, ing makatud a pamanos karing tasa, kuran, kalderang tangsu, at pagkeran. Uli na niti, kitang da kang Jesus ding Pariseo at ding eskriba. Bakit sasalangsangan da ding alagad mu ing turu ring kekatang pipumpunan? Mamangan lang e menos gamat. Nganang mekibat Jesus karela, tinud ing ula nang Isaias tungkul kekayu, magbanal-banalan kayu antimo ing sinulat na. Ding taung deti ngana ning Dios, parangalan da ku karing labi ra, dapot marayu la kanaku ring pusu ra. Alang kabaldugan kaku ing pamanyamba ra, uling ding kautusan a gawang tau, tuturu ra la antimo waring deti king Dios la. At sinabi nang Jesus, lilele yu ing kautusan ning Dios at tutuparan yu ing kautusan ding tau. At tiglung na pang Jesus, tutu kong biasang gawang paralan king pamipayalang ulaga king kautusan ning Dios, ban apatud yu ing kekong sariling turu. Uling inutus nang Moises, igalang me i ima mu at i tata mu. Antimurin ing ninumang magsalitang laban kang tata na o ima na, sukat yang ipapate. Dapot ikayu tuturu yu, agyamang atin yang nanumang asaup ing metung a tau kang tata na o kaya kang ima na, dapot nung sabian na kareti, iti korban, ngana wari, iti mitagulaling na king Dios. Kanita mipanupaya ne at ibie neng e sumaup kang tata na o kaya kang ima na. King anti kaniting paralan, payalan yung kabaldugan ing amanu ning Dios king kapamilatan ning matua yung kaugalian. At dakal pang bage anti kaniti ing kekong pamanyaptan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu naman. Parti na pu ning kekatamung new normal, yapin pu itang e yu apansinan, merakal a seremonyas, ne pu. Nanu la reng seremonyas a reng? Dati, sulinub ka keng pisamban, dire-diretsu ka mu. Ngeni ali. Temperature check nga mu. Kaybat pakit me pa itang vaccination card, kaybat picturan de pa mu. Kaybat, e ka dire-diretsu kareng luklukan, ituru ra pa keka reng kekatamung greeters and collectors, nukarin ka pwedeng lukluk. Kanita agyang nukarin pasbul, pwede kang lungub, makabuklat la ngan den. Ngeni ali, keta mung pasbul mayul, karin ka mibuklat. E mu pu keni pisamban. Ita mu pu, tutukyan taya keni, pati kareng aliwang establishments. One time pu, munta ku keng grocery. Sali ku mu rugung toothpaste, ne pu. Pinarada ke ing saken, ne pa mu karayu ing parking. Kay miras na ku, lungub na ku mu. Vaccination card, ngana kaku. Ha? U? I? Akalingwan ke ke saken. Bibalik ku pa keng mapali, ne pu, linakad ku at mintang pasibayu keng saken. Kabang babalik ku keng saken, magsabi-sabi ku, "Nanu pa ini?" Ngaku, naku pu kamuan, ne pu. Kasi ala na ku mangakarapat. E na ku man milub nung ala yu pu ita. Bakit? Yan dang sabian, batas ya yan, ngara, ngening kasalukuyan. Tutu pu, potang vaccination card nga ta keng arap, potang karas ta kening pisamban, physical distancing nga tamu. Pero neng kay mangapakaili ku pu e, maminyag ku mu halimbawa, paganaka ku la ren. O face mask pu, e tala lalako, sulud talang masalese, ngaku, kaybat pu, mag-alcohol ta pa mu, mag-temperature check ta pa mu, at potang makalukluk na kayu, physical distancing, ngaku. Kaybat deng miasawa, mikawani la pa mu e. Ing metung tatalnan ne ing anak na, ne pu. Ngaku sumabi karela, "Sister, brother, keta kekayu, e ko misisiping," ngaku. "Potang mangan kayu, potang matudtud kayu, misisiping ke pu," ngana. "O, tutu e ko pa mu miyabe ken," ngaku. "Tutal," ngaku, "miasawa na ko man. Karas karin keta kekayu, mangan tamu naman." Balamu mo wari anti niya ing amanuan na ning Apung Ginu. Wa, tutu, tutuki tamu kareng protocols. Ay, kailangan tukyan tala uling e mu king pamaningat ta keng sarili tamu, nune ingatan tala naman deng aliwa, pota itamu mismu, carrier tamu, ne pu. Pero datang ketang puntung, nung alimbawa ita miasawa no man, kaybat ing anak na, kayabe ne sinimba, ro Dios ku, makananu ita? Nya pung misan, kitang da kaku reng greeters and collectors, nyang malualas pa, pwede pang lulub deng anak. Ikawani re kanu ing anak, ngana, pilan yang banua. E pu mangaga, e ne abe i mana, ne pu. So sabi ku, isiping yu ne rugu, ngaku, yabe yu ne kaya. Balamu reni reting paralan, detang mapilan a batas, a nung nukarin, pwede namang piyabe. Ibig sabihin, e naman kailangan strict to the rule, ne pu. Tang balamu, there is an exemption to the rule. Yapin pu reni. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu kasing dimdam tamu, Ing pamanatura rening Pariseo, ing pamanatura rening eskriba king Ginung Jesus, aliwa mu itang pamanos gamat, ne pu, kareng alagad. Ay la mengan lang e menos gamat. Nune balu tamu atin pang mas malalam a sangkan. Buri riang atuan, buri riang pamarokan, buri ria mu pung lunto, makarine karing dakal a tau. Ipakarine ria mu. Menakit lang busbus e. At itang busbus ita yang pikanyan-kanyan da na, piragul-dagul da na, angga ketang buri ra, o yan, ing Ginu, mipasdal ya at mipakarine. Pero e na paburen ning Apung Ginu yan. In-explain na karela, at dininan nang maragul a kabaldugan, lakwas ning sinulat ning propeta Isaias, king migit king pamanupad king batas, yapin itang nung nanu ing laman na ning pusu, nanu ing laman na ning kekang intensyon, ning kekang kapagnasan para karing aliwa, a mangibabo ya ing kayapan, a mangibabo ya ing masanting para karela. O ini ing amanuan na ning Apung Ginu para kekatamu ngan. Kaluguran kung kapatad, ini metung yang masanting a paganaka king balang metung. I am always looking forward. Siguru itamu ngan, ne pu, tang datang ing aldo, mayari ing pandemya ngeni. Apotang lugub ka keng pisamban, e ta na lupang holdaper. Ala ta na pung takapayasbuk, ne pu. At kaybat dire-diretsu na ka, tang makapibalik tamu ketang sadya. Alangan naman potang masalese na ing sabla, anting face mask mu, nga mu kaya. O anting makanyan mu, mig-temperature check na ka. Kumbaga, ing Ginung Jesus, atyu ne e, yapin ya ing sangkan na ning batas. Anya pin, balamu mu, it's a contradiction nung halimbawa, pairal me pa ing batas, atyu ne ing mismung batas, ing Ginung Jesus. E wari pu ing parasan na ning batas, kaayusan. Bang anta maayus ing sabla, bang anta masalese ing sabla, anya atin kang batas. Ngeni, nung masalese na ing sabla, buring sabian, the spirit of the law is already in your heart. Atyu ne keng pusu mu ing spiritu na ning batas. Gagawan me uling yan sasabian ning batas, ali. Gagawan me uling ikit mu iting mayap. Gagawan me uling ikit mu ining usto. Gagawan me uling ining maging pakinabang karing aliwa at para keka. You're not doing it because it's a command. Uling inutus ya keka. Gagawan me uling balu mu, o ini ing usto. O yan ing buri na ning Ginu king balang metung kekatamu. Tutu dakal la pa mu rin deng tuntunan tamu, miragdagan la pa kareng ausan tamu pung protocols na ning new normal, pero sana, e tamu mu manatili karetang letra na ning batas. Nune, akit tamu, nanu ya ing kabaldugan na nining batas a ini. That is the spirit of the law. At ita ing atyu king pusu tamu. At potang gagampanan ta la, e tamu mu mangapilitan. Gawan ta lang kusang lub. Bakit? Kasi balu tamu, o ining usto, o ining makakayap king metung at metung. Amen. Kapatad, misasanmetung magmasusi tamu king ganaka ning kekatang Dios, manalangin ta keya ban imungkahi na kekatamu nung nanu ing dapat tang aduan, ban pakibatan no ring kekatang kayaduanan. Nga ta ngan pung manalangin kaybat ning balang petisyun, Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para kang Papa Benedicto, para karing kekatang obispo, at ding sablang pari, at para karing pagkatiwala king karelang pamaglingap, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para karing sablang ganamen ning gobyerno at ding karelang katambayan, ban muna rang sikasuan ing pangamalda nang ikakayap ning mabilug a bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para karing kailangan maglakbe, kapamilatan ning dayat malat, o kapamilatan ning hangin, o king mamala, parati la sanang maingat magmanehu, ban maging masaya ing karelang lakad, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para kekatang ngan makatipun kaniting banal a kapulungan, lumabung ta sa at sumulung king kasalpantayanan, king pamanyuyu ta king Dios at karing parang tau, at antimurin king takut ta king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Ngeni, aduan tamu pu ing saritang kapagnasan. O Ginu, ikatula mu sana reting kayaduanan a mitmung kababan nang panigapu ning kekang Iglesia. Ipakit mu sa kekami ing dapat ning kekang pakalulu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagala ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagala ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, balikdan mu sana reting kekeng ain, at kapamilatan ning upaya niting sakramentu, saupan mu ring sablang sasalpantaya keka, ban ila ring maging banal a balayan a inaus mung maging sariling keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni, panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, ing Virgen ning Lourdes, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana at ingatan, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ding espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, alalayan da kami ring kekang sakramento, mipasiknangan kami kapamilatan niting pangaku ning lugud king kekang altar. Mie ke sana kapamilatan ding pangaku ning kekang lugud a tatanggapan mi, at maging metung a labadura king yatu, ban matad kaligtasan king mabilug a ketawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king halalan. Siklaud ta pu. Siklaud ta pu. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan bang makapamurait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinglang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung yang mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupan tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika, ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.